Ay, pues aquí todo va de mal en peor. La semana pasada se murió mi tía Jacinta y el sábado, cuando ya la habíamos enterrado, comenzó a llover como nunca. El aguacero llegó de repente, en grandes olas de agua, sin darnos tiempo ni siquiera esconder aunque fuera un manojo de la cosecha de la cebada. Lo único que pudimos hacer, todos los de mi casa, fue estar debajo del tejabán, viendo cómo el agua fría que caía del cielo quemaba las cosechas. Con este clima aquí nomás no acaba de llover. Ay, no. Y la serpentina aquí no aparece. Una tranquila, Tacha. No aparece. ¿Qué tal que si el río se la llevó? Tranquila, todo va a estar bien, Tacha. A mi mamá eso le dio harto coraje, porque de toda la cosecha de cebada y tamarindo no pudimos rescatar ni un ramito. Luego de 3 días de pura llovedera, el río comenzó a crecer en la madrugada. El estruendo que traía el río al arrastrarse me hizo despertar enseguida y pegar el brinco de la cama, pero después me volví a dormir porque reconocí el sonido del río. A la hora en que me fui a asomar, el río ya estaba perdido en sus orillas. Iba subiendo poco a poco por la calle real. Y estaba metiéndose a toda prisa en las casas del pueblo. El chapaleo del agua se oía al entrar por el corral y al salir en grandes chorros por la puerta. Todas dicen que la creciente es la más grande de todas las que ha bajado el río en muchos años. Y apenas ayer, cuando mi hermana Tasha acaba de cumplir 12 años, supimos que la vaca que mi papá, en paz descanse, le regaló para el día de su santo, se la había llevado al río. No acabo de saber por qué se le ocurriría a la serpentina pasar el río este, cuando sabía que no era el mismo río que ella conocía día a día. Tal vez se le ocurrió despertar al sentir que el agua pesada le golpeaba las costillas. Entonces se asustó y trató de regresar, pero al volverse se encontró atrapada en el río. ¡Qué mi serpentina! Así nadie se va a querer casar conmigo. Ya cálmese, mija. A ver, Juana, ven. ¿Qué le preguntó el vecino, señora vaca? Pues dice que vio una vaca manchada en la orilla del río donde andaba, pero que ya no supo nada de la vaca ni de su cuerpo ni de su pata. ¿Qué tienes en venida, ma? No hay ni rastro de la serpentina. Nomás espero que Dios le ampare. La apuración que tiene en mi casa es lo que pueda suceder el día de mañana, ahora que mi hermana Tacha se quedó sin nada. Porque mi papá, con muchos trabajos, había conseguido la serpentina, desde que era una vaquilla, para dársela a mi hermana, con el fin de que ella tuviera un capitalito y no se fuera a ir de piruja como le hizo a mi otra hermana a la joven. Ay, viejas delicadas, persignadas. Aunque no te guste, eres de la familia y te aguantas. No la estés imitando, Tacha. Déjala. ¿No es que va por el ella mal camino? Estaba en las buenas cosas. ¿Quiso tu pierna? No, ni le estés enseñando eso tú. Tacha, compórtate, tú eres una niña. No nos dejes en mal como esta. Puedo aprender de la buena vida. No le hagas caso, no le hagas caso. ¿No ves que estamos enojaditos? Ya cállate, busca tu vaca. ¿Qué les puedo contar de Jovita? Según mi papá, ella se había echado a perder porque éramos muy pobres en mi casa y ella era muy obstinada. Desde chiquilla ya era rezongona y tan luego que creció, le dio por andar con hombres de lo peor.
Ella aprendió pronto a entender los chiflidos cuando la llamaban a altas horas de la noche. Mi mamá no sabe por qué Dios la ha castigado tanto al darle una hija de ese modo, cuando en su familia, desde su abuela para acá, nunca había habido mala gente. Todos fueron criados en el temor de Dios y eran muy obedientes y no le cometían irreverencias a nadie. Después salía hasta de día y cuando uno menos se lo esperaba, ahí estaba en el corral, revolcándose en el suelo, toda encuerada y con un hombre trepado encima. Mi mamá está con el apuro de que la Tacha crezca igual que Jovita. Pero la Tacha nomás llora al sentir que su vaca no volverá porque se la ha matado el río. Está aquí a mi lado con sus vestidos de flores, mirando el río desde la barranca y sin dejar de llorar. Corren chorretes de agua sucia, como si el río se hubiera metido dentro de ella. ¡Ay, ya párale, Tacha! Capaz que la serpentina nada más está perdida. Luego te compro otra. ¿No ves que eso no se va a poder? ¿No ves que seamos bien pobres? Yo la abrazo, tratando de consolarla, pero ella no entiende. Llora con más ganas. De su boca sale un ruido semejante al que se arrastra por las orillas del río, que la hace temblar y sacudirse todita, y mientras la creciente sigue subiendo.